super Initiativ, datt d'CSJ dat hei organiséiert huet, fir einfach mol déi Jonk zesumme mat deene politesche Responsabelen zesummenzebréngen. An ech si frou haut den Owend an der Live Bar ze sinn, well et sinn immens vill Jonker komm fir eise Premier kennen ze léieren. Hien huet dat ganz brillant gemaach. An deen Owend huet mer ganz gutt gefall. An deen hei Owend huet mech ganz impressionéiert. Moien, ech sinn d'Penny. Je viens de Grèce, d'Athènes, et j'habite ici au Luxembourg-Ville. J'ai adoré cette soirée et surtout j'adore Jean-Claude Juncker, votre Premier ministre. Il est vraiment formidable. Den Owend hei, dat war ganz flott, war relaxe Kader, wou ee gutt konnt iwwer d'Zukunft diskutéieren. An jo, ech hu fonnt, de Juncker huet haut den Owend gutt geschwat. Ech fannen e ganz flotten Owend hei. Et ass mol eng Kéier eppes aneschters. Et ass net wéi all somer Versammlung, wou een op engem Stull sëtzt, mee et kann ee ronderëm goen, mat jiddwerengem schwätzen. An ech fannen dat hei eng relativ cool Initiativ. Mir si méi no beim Bierger. An ech fannen et immens flott, datt den Här Juncker sech Zäit geholl huet an Interessi gewisen huet, fir mat deene jonke Leit ze schwätzen an hinnen hir Froen ze beäntweren. Ech fannen et ganz flott, dass mol eppes aneres den Här Juncker an der Live Bar ze gesinn. Mir haten och déi grouss Chance him e puer Froen ze stellen an ech hunn et ganz interessant fonnt. An ech hunn et zimlech flott fonnt, dass den Här Juncker sech Zäit geholl huet fir déi Jonk an dofir sinn ech och lauschtere komm an jo. Ech war den Owend hei fir meng Partei ze ënnerstëtzen an och de Jean-Claude deen hei war fir mat de Leit ze schwätzen a ganz besonnesch mat deene Jonken, wou mer einfach wëllen eis och fir déi Jonk asëtzen. Ech sinn och begeeschtert wéi vill Jonker ëmmer erëm kommen wann de Jean-Claude trifft an hien zitt einfach d'Leit un, dat ass genial. An et ass elo fir d'zweet, dass ech bäi esou enger Veranstaltung dobäi sinn, elo a Clausen, wou d'CSJ aktiv war. An ech fannen et wierklech gutt an och wierklech genial, dass déi Jonk kënne wierklech de Politiker Froe stellen an och dem Staatsminister héchstperséinlech. Dat ass wierklech, dat ass wierklech eng super Erfarung. Et war e ganz erfollegräichen Owend. Mir hate vill jonk Leit hei an et war ganz flott. An ech mengen, dat hei war e super Owend. Eise Premier, deen zitt all Mënsch u, jonk an al. An dat huet een haut den Owend erëm eng Kéier gesinn. Also perfekt. Meng Impressioun vum Owend war super. Also no där Performance wielen ech ëmmer nach Juncker.